Study ka tuah i Pathian kong chim ding hi a har tuk ka ti. A dawtnak a sang tuk. A sinum zong a vun thlah lo. A fapa a vun thlah. Cu Pathian khuaruahhar rianṭuannak. Divine power, divine intervention, Pathian lianngannak. Mah kong zingka paruk ka tho i study ka tuah i kan prim paoh khin khattelei ka hei zoh i Mirang nu kha a uico kha heh chuahpi ko. Khua ka ruahmi cu are uico chuahpi hmanh ah zingka te an tho. Pathian biachim ding ah cu zing te ka thawhmi a hmaan ko lo hme maw? Capo bia a si. Capo a si nain biatak a si. Costco nan kal ahcun kala tampi nan hmuh hna la. Night club nan kal ahcun black motor tampi nan hmuh la. ECBC nan rat ahcun Bawipa he nan i tong la. Hallelujah. Pathian he nai tong la. Tuzan ah hin sawm kan duh hna Pathian biatak. Kan rel ciami kha pakhat a si ka rel lai ka timi kha baya chonghlang rel ah Mary lunglawmhnak The joy of Christmas ti ka chim ka thei tuk lo ve. Mary kong hi Christmas ah ka chim hi ka thei tuk lo. Ka van i thim hramhram. Pahnihnak i rel ka duhmi cu Matthai thawng hra ngan pahnih ka si. Nai hrawnghrang i ka thinlung a um lengmangmi pakhat a si. Matthai thawng hra ngan pahnih 13 ah. Tuan deuh ka chimmi kha Luka thawng hra ngan pakhat 34 in 47 tiang hrawng ka si lai i nothing is impossible with God. Bawipa cun a si kho lomi um lo. Bawipa nih vel a ka ngeih caah maw ka thlarau Bawipa cu lawmh tuah lawm tuah law tiah Mary nih a chimmi kha Cathiang nan rel ciami hi ca kai rinh lai i ka tuzan ah a bawmtu dingah van rel chih ka van duhmi cu 13 Matthai ngan pahnih a hme 13 ah annih an kal hnuah Bawipa vancungmi pakhat cu Joseph sinah khan a mang ah a lang i Tho law ngakchia le a nu kha kalpi hna law Izipt ram ah va zam u. Cun chuak cang u kaan ti hna hlan tiang cuka ah cun va um u. Cuka ah cun va um u. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Dawtmi le nau hna, Mary sinah vancungmi hna nih thawngṭha an thanh tikah hin Mary hi aa ready lo. A tuaktan balmi zong a si lo. Vancungmi nih a ra i bia a chim tikah hin Nazareth khua cu keimah zong ka phan i khua hmete a si. Khaka ah a ṭhu dirmi khuate khua ah Bawipa nih fever a pekmi nu a um. A biapi ngaingai khuate khua ah. Bawipa nih fever a pekmi hi ramdang nih favor pekmi zong a si lo. Lai lei ummi USA nih favor nan pek hna bantuk zong khi si lo. Miphun dang nih favor an kan pekmi zong si lo i kan hawikom nih favor an kan pekmi zong si lo. Bawipa nih cunglei in favor from the above cunglei in Bawipa nih favor a pekmi nu a si. Khua tampi ka ruat. Innchungkhar zeizat hi dah Bawipa nih nan innchungkhar he favor cunglei pekmi kan si ti he khua tampi ka ruat. Christmas caan kan phak tikah hin a sunglawi tuk tiah ka ruah. Lamhla kan member pawl zong kha kan welcome ti hna lo nain kai chim duhmi cu Pathian nih khuaruahhar kan umnak ah lam a kan hruai cio i Bawipa nih favor a kan pek i a bek rong Bible umtuning taktak ahcun nothing is impossible, zeizong vialte Bawipa he cun si kho lo timi vancungmi nih Mary sinah a chim tikah hin a bek rong taktak cu thlarau lei spiritual well-being a care mi hna ca lawnglawng a si. Phundang ka chim si ahcun hi zeizong vialte a si kho ko timi hi a vak sawsawhmi Pathian a thangṭhat lomi hna caah a si lo. It's for mah hi cu a thlarau damnak caah biapi a thlarau nunnak caah biapi a chiami hna ca lawnglawng ah Bawipa nih a chimmi bia a si. Hallelujah. Pathian bia cu thlarau le biatak cu kan nunnak kan thlarau sual saltannak chungin a kan luatter hnga ding caah amru a si. Nai hrawng ah cauk pahnih ka rel. An pahnih an chimmi cu psychologist pawl an chimmi cu minung hi a sining chungah hin a ruah dingmi thil tampi a um i the way you perceive things thil na hmuh ning hi na feeling zong nih influence an tuah khawh i ṭih a nung deuhmi tu cu na hngalh lomi chungah na nunmi kha si. Pathian nih a kan ser ning ah hin the way you perceive thing thil na hmuh ning cu na feeling kha zeizong vialte nih influence tuah khawhmi si caah a taktak facts a si lomi nih na feeling zong nih khan they have rooms inside na chungah tampi influence na khuaruah ning an pek khawh caah minung tampi hna hi vancungmi nih nothing is impossible zeizong vialte hi a si kho lo a ti tikah khin a chim dingmi cu a process a um a hmailei a kal ding a um le cu chungah amah a sinak pin lei ah thil a cang dingmi a um ti khi Bible umtuning cu si. Cu Christmas kan phak tikah Bawipa sin a rami lawmhnak cu nangmah na sinak chungah a um sawhmi si loin na sinak chungin a leng ah a lonhmi thil kha a si. Na nunnak in na tonmi nakin Bawipa nih a lawmhnak chungah Bethlehem lei panh in an kalpi dingmi kha tuzan ah hin ruah ṭhan a haumi si. Minung tampi hi Bawipa sin a rami lawmhnak hmang ṭung loin Christmas holiday bantukin a hmang sawsawhmi tampi um khawh a si. Lenglei lawmhnak in hman khawh a fawite. Asinain vancungmi hna nih Mary sinah an chimmi cu it's come from the heart of God. Pathian thlarau thianghlim le Pathian thinlung in a chuakmi a si. Bawipa sin a rami si caah chunglei in a rami lawmhnak si. Hallelujah. Lenglei a si lo. It doesn't matter. A lenglei zei can kha a poi lo. Kan nun ah we are not based on the accomplishment or achievement. Minung nih kan sinak caah kan lim khawh ding le kan tuah khawhmi ruangah a si lo. Kan nih kan lawmhnak cu Bawipa zumh awk tlak Pathian nih a hung kan kawl hi si. Hallelujah. A hung kan ngaihthiami kan nun a tharchuahmi si rih hoi. A piangtharmi tampi kan mitthli a tla, kan ngaih a chia. Zeicahtiah kan palh sualmi kha kan huat i kan mitthli a tla. Asinain minung tampi hi biakhiahnak chungah kan lut kho tawn lo. Cucaah cun theology zong in a hmaan i psychology zong a hmaanmi cu Bawipa nih vawlei a rat tikah hin nang le kei kan thinlung kha khuaruahhar in luatnak a pek lawng si loin kan tuah khawh bal lomi tuah khawhnak ding caah a fapa a vun thlahmi si. Hallelujah! Ngaihchia peng tu Bawipa nih a ka siang lo. Lungrawk peng tu Bawipa nih a ka siang lo. Kan life hi khuaruahhar in a kekkuaimi vialte ningcang tein a chia ṭhan kho tu Bawipa si. Hallelujah! Nang teh na nunnak cu si ve maw? Malaysia na rak um lio ah khan zeidah nai bochan? There's nothing. Sinain zeihmanh Bawipa lo in a si kho lo ti a theimi a zummi hna kha Bawipa nih kan nun ah rian a ṭuan i khuaruahhar in America ram a kan phakter i Bawipa nih favor a pekmi miphun kan si. Kan rum kha a ṭha ko sinain kan fim kha a ṭha ko asinain ai thleng lomi Bawipa thluachuahnak nih favor pekmi tukum Christmas ah hin kan si a hau ti ka ruah. Zeicahtiah you can't depend on anyone. Aho cung hmanh ah naa bochan khawhmi thil a um lo. A nungmi Bawipa sin a rami thluachuahnak lawnglawng hi kan fanu fapa ca kan i bochan khawhmi si. Nai Christmas zanvah ka fale ka zulh hna khan zan fate hi An va ah hin lam hla an kal ka lungre thei lampi ah hin an i sai lo an ngu la ti ka phang lai. Thla ka cam i khua ka ruahmi cu Bawipa nih a ka ruahter ka thinlung ah a chim rua ti ka ruahmi cu Ziah na kham khawh ṭung hna lo. Ni chiar te pe motor cu an mongh ko cu. Zan ba thengtheng cu an i ṭeih la lo a ka ti. A khamh kho tu cu Bawipa lawnglawng a si ti kha. Bawipa nih ka thinlung a duh a ka ti oh Bawipa ka hna ngam dai te kit cang la ka ti. Tu zan ah hin fianter ka duhmi a um le. Nothing is impossible ti tikah hin Bawi Jesuh Khrih nih hin kan i phurunnak chung tiang i ngaihchia lungkuainak tiang kha si loin kan nun nunnak thar chungah luhpi dingah Bawipa a ratmi si caah hin a sunglawi tuk i cu dingah cun kan sining vialte a hngal dihtu Bawipa kha a rat i khuaruahhar in kan mithi tlaknak zong a kan theih i lam a kan hruai i kan sin te zongah a um i Emmanuel Pathian kan sinah a um i kan hmailei vialte zong a theitu pa nih lam a kan hruaimi ka si. Hallelujah. Tuzan ah hin an hruaitu a biapi ngaingai tuk. A biapi tuk cang. Minung tampi hna i kanmah ung idea in kan kal le kanmah ung standard in kan kal le asinain Bawipa lam hruainak lo cun a donghnak ah cun a phi a phan kho lo. Cucu keimah ka nunnak hrim ah ka hmuhmi tampi um tikah khin dawtmi le nau hna. Psychology, your subjective thinking. Na khuaruahnak, na subjective thinking is not objective thinking. A tak a fek a si lo. Na khuaruah ning paoh zong Bawipa rian a ṭuan lo i cu Bawipa nih cun khuaruahhar in tuten ah hin na hngalh lomi ṭihnung ngaingaimi cu cauk a pahnih bak in an ṭhialmi pakhat rualopi example an lak i an i kumi si zong ka thei lo tuzing zong ah ka rel ṭhan. Mi tampi nih vanlawng kai khi an ṭih. Asinain airport tiang an kalnak ah khan motor accident an tong kho deuh ti kha an ruat kho tawn lo ti. Kan hngalh lomi nih overweight a tuah. Kan hmailei kong a, a sir rih lomi nih kan nun kha an nenh deuh tawn i sihmanhsehlaw cu na hngalh bel lomi chungah cun Bawipa rian a ṭuan ko ti kha Bawipa nih alternative a dang in thim ding dang an pek peng ko ti khi Christmas a kal ding cu a si. Kaa lawm tukmi cu ka pa nih a ṭial i a timi cu mah hi sermon hi ka ruah lio a chimmi cu na sepnak hnga ding ca hin na nu nih a cangmi paoh hi na control khawh hau ma? Na hmailei kong na sepnak hnga ding caah hin a sepmi na si khawhnak ding caah hin na nun in a cangmi paoh nangmah nih na control a hau lem lo. Mi nih an in dawtnak hnga ding caah ca zongah a tlingmi perfect na si zong a hau lem lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih khuaruahhar in lam an hruainak ahcun zeipaoh hi hmai ah a kal kho ko i Cucu minung tampi hna nih an life kha control an timh deuhdeuh. They are more stressful. They are more stressful. An stress deuhdeuh. An stress deuhdeuh. Sihmanhsehlaw zumtu hna kan nun ahcun hi vawlei hmanh a khamh khotu Bawipa a neimi kan caah cun khoika dah kan future um ti cu fiang tein kan hngalh. Mathai thawngṭha kan relmi hin a mak tuk ka ti. Vai hi tukum chungah voi hnih ka chim atu voi thumnak ka chim sile a bek rong dang ka van chim hmanh lai. Rama ah Nebuchadnezzar nih sal ah a kalpi lio hna a pumh hna i an ṭap. Sihmanhsehlaw Isaiah 30 Jeremiah 31 le 40 background khi Matthai caṭialtu nih a zoh ai lak ṭhan i a chimmi cu okay Nebuchadnezzar nih an kalpi hna le mitthli a tla le ngaihchia lungkuai nan um zongah ruahchannak a um ko. Zeicahtiah Babylon in Bawipa nih an, an return an kirpi ṭhan hna lai. Divine intervention in the human history. Minung kan tuanbia Bawipa Thlarau Thianghlim ai thlaknak kha Jeremiah nih a chimmi kha Matthai ṭialtu nih a vun chim ṭhan tikah okay zeicahdah cucu a lak a laknak a ruang cu ngakchia kha menga lawng a si nain Herod sinin a luat caah Bawipa ai thlak ahcun a luat ko lai. Divine intervention. Phundang ka chim si ahcun Bawipa rian a ṭuan ko bu ahcun zeicahdah na ngaihchiat lai? Bethlehem na mitthli tlaknak kha ruahchannak an thleng ko cang. Tuzan ah hin ruah ṭhan a hau tiah ka ruahmi cu siseh. Ka nun ka, ka cuanh tikah hin Bawipa nih hin ka duh lonak hmun ah tampi a kalpi. A kekkuaimi thil tampi a um. Sihmanhsehlaw ka mitthli kha ruahchannak ah Bawipa nih a thlen tawn i a ruang cu Bawipa ai thlak ahcun Herod zong nih a kham hlei lo. Hallelujah. A caan a phak ahcun cu ngakchia cu a luat i Bawipa nih a herh ning in lam a hruai i your life is in the hand of God. Na nunnak cu Bawipa kut ah ummi si. Hallelujah. Bawipa nih na nun ah rian a ṭuan ma ṭuan lo ti tu biapi deuh si. Tuchun ni ah hin khua ka ruahmi cu kan Khrihfabu kan nun ah hin Bawipa rian ṭuan ma ṭuan lo. Bawipa rian a ṭuan ko bu ahcun kan life cu a tlin lo zongah zeidah a poi. A donghnak ahcun hi Bible a background nih cun ultimately he will rule the world. A donghnak ahcun Bawipa nih a vun thlahmi pa nih hi vawlei hi a uk ṭhan ko lai ti kha Bible tuchun ni kan zohmi cu si. Kai lawm kho tuk ma hi Pathian nih a kan hmuhter tikah hin. Salm 56 ah khin ka mitthli cu Bawipa nangmah nih na khon ko. Zan it lo i ka ṭahnak vialte cu nangmah nih record na tuah i kaan auhnak vialte hna cu Bawipa nangmah nih na hngalh ko. Because you know me. Ka au tikah, kaan auh tikah Bawipa nangmah nih fever na ka pek i nangmah nih na ka khamh ṭhan. Hallelujah. Voi tampi cu kai hngilh kho lo keimah zong. Kan Khrihfabu kong ka ruat. Ka chungkhar kong ka ruat. Kan miphun kong ka ruat. Eh, pastor kan ṭuan le kan member chungah vai ah zeidang nih zeidang na ṭemṭawn mi hna an um maw? Ṭha te ruah ahcun i hngilh khawh a si lo. Voikhat zunzun hnu ahcun i hngilh khawh tuk si ti lo. Asinain tuzan ah ka chim duhmi cu Bawipa ka aunak ka au ṭhan tikah ka mitthli kha na thawl chungah na rawn i Bawipa nangmah nih cun na ka leh ṭhan lengmang caah hu zeicah ahodah ka ṭih awk um hnga? Mak ka tiah Bawipa nih nothing God overlook. Bawipa nih zeihmanh hmu loin a um bal lo. Lonh okay a hmu a deuh sualmi um lo. Mirang holh cu fiang overlook. Tuchun ni ah hin voi tampi cu Laimi hi tampi harnak kan tong i kan mitthli a tlak caan a tam i kan ram le kan miphun ah kekkuai i fanu fapa dawhdawh an nun a liam i sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu nothing is overlook. Bawipa nih a hmu lomi thil pakhat hmanh a um lo caah Christmas caan ah hin Bawipa sin rami lawmhnak hi kan miphun sinah um ko seh ti ka chim duhmi si. Ka ruat tawn ai zia. Salm 32 ah khin nun kan cheuh lai. Ka nun lam kan chimh lai. Rang bantukin chak hrawmh chom in hruai chommi ka si ti lai lo. Ka sinak hngal in Bawipa nih lam a ka hruai. Ka nganfahnak le ka mitthli tlaknak vialte hna hi, ka fahnak vialte hna hi Bawipa nangmah sin a rami a si. Nangmah nih na onhmi a si. Nihin ni ah minung tampi hna hi Pathian kut cung i phak i Bawipa nih kan duh lonak hmun i lam hruai ding hi kan ṭih ngaingai. Asinain scholar tampi nan ti vemi cu hika Bible ca hi a background um tu ding ahcun ṭih a nung deuh ti cu it's worse than falling out of his hand. Pathian nih a tongh lomi leng i va tlak khi si. Mah ka tu khi ṭih nung deuh. Bawipa sin i kan nun a phak khi cu ṭih ding a um lo. Bawipa lo in a leng i na nun ka nun a kal ding mi cu Bawipa a kan siang lo. Christmas he a sunglawi tuk ka timi cu President minthangmi kong hi thawngṭha chim selaw zerzet thla kan hmuh hnga. Vawleicung minthangmi kong hi chim selaw thla thum li te la kan hmuh hnga maw? Sihmanhsehlaw sualnak a khamhmi kan nun ah na nun ah nihin ni ah na tei khawh lomi thil vialte luatnak an petu Bawipa Pathian kong a si caah ni siar te zarhpini fate na rat zongah zeitik hmanh ah a yu kho lo. Thihnak a tei a tho ṭhanmi Bawipa a si. Hallelujah. Cu Bawipa nih vawlei ah khamhnak a ratpi tikah hin He is not just human being, minung sawsawh a si lo. Divine gifts, Pathian sin a rami laksawng a si caah. Thawngṭha chimtu kan si tikah hin Christmas caan phungchim hi a har ka tinak cu cu si. A lian kan tukmi Bawipa kong chim a si tikah khin, oh Bawipa, Christmas nih a ratpimi lawmhnak hi an thinlung chungah phan lai maw? Na duhmi paoh na tuah khawh. You can have a lot, all kind of desire. Asinain na thinlung, na thlarau, hi Salm caṭialtu nih hin a thlarau a dam lo tikah cun a pum zong kha fever a nei. Cu bantuk cun a life khi a khan sai. Sihmanhsehlaw Bawipa, nangmah sinah cun zeizong vialte a tling dih. Ca pakhat ka rel i ṭha ngai ka timi cu the goal minung kan nunnak ah biapi ngaingai mi hi anxiety neih lo ding zong si lo, thinphannak neih lo ding zong si lo, thinhan lo ding zong si lo. A taktak cu manageable si ding ta tu ah vawlei kan nun hi Bawipa Thlarau Thianghlim lam ah kan hruainak hnga ding ca tu khin a si. Kan nun ah hin kan chuah cam hnga maw ti khi ka ruat i. A ngai te cun tunai ka relmi Bible caah khan a background chungah khan tlawmpal te van luh chi ka duhmi cu Joseph nih thla camnak vialte he Bawipa nih a let lo cu. A herh bikmi lawng a leh. Tho kal. Number one cu a thei lo. He didn't know the danger ahead of him. Ngakchia a thah ding kong pakhat a theih ṭung lo. Cunak hmanh in a herh deuhmi cu a luatnak ding lam a chim khotu cu Bawipa lawnglawng si. Hallelujah. Na nunnak lam an hmuhsak khotu le thluachuah an pe khotu le a dongh tiang lam an hruai khotu US ah thluachuahnak chung lam an kalpi khotu Bawipa lawnglawng si. Cu Pathian cu nihin ni ah a nungmi Pathian si caah minung kan tuanbia zong a lu taw a lettu kan Pathian si caah nangmah le keimah kan tuanbia zong Bawipa nih khuaruahhar lam a hruai lai. A mak ka ti. Bawipa nih ka thlacam dihlak a ka let lo nain nangmah zong thlacam dihlak an let lai lo nain a biapimi an leh a za ko lo maw? Do you have to be perfect to be loved? A tlingmi na sinak kha na ti a herh ma na dawtmi na si rak na ding caah broken tu zing ca phat ka rel i broken relationship na neih ruangah a rawk bi va le piahtana le piahtana i i i phiatnak le cu kha bang na ton ruangah nangmah kha dawt awkah ai tlak lomi na si hlei lo. Doesn't mean that you are not worthy for love. Kan nun hi Bawipa nih man a chiah ruangah le Bawipa nih a sunglawi tuk in a chiah ruangah vawlei ah ka bia hmai ka chim bantukin a sal pawl hmanh a thla lo, a fapa rori rak thlah. A nungmi Pathian fa nih na nun na tuar in ding an sian lo i a thluachuah pek dingah Christmas Christmas lawmhnak C.S. Lewis nih ca ka ṭial i ka uar ngaimi pakhat cu i titernak. Sianginn ṭha ṭha a kai i sianginn culture master pawl le a thiammi hna pawl nih an hmuhmi chungah fit ai zuam i a rak nunnak a celh lo. Ca ka ṭial tuk hna le pakhat te ka lung ka nun ah ka bawm tukmi cu consciousness thleidannak kan rak i titermi vialte hna hi kan sining hmuh khawh ṭhannak ding ahcun kan zoh ngam a hau ko. A ngai ti cun kan piangthar na lo piangthar ngai bantuk kan i umtermi zong khi a si lo si. Ka ruat tawn hika hmun rai ka rat thla ka cam tawn ah hin Bawipa hypocrite ka siter hlah. Bawipa na dawtnak na vel hi a sining tein a chim khomi ka siter ko ti hi ka thlacamnak ngan bik si. Piangthar na lo piangthar ngai ding bantuk i nan ka hmuh ding zong khi ka duh lo. A tak a si lomi consciousness na sining taktak te kha na theih deuhdeuh paoh le the more you explore who you are ahodah ka si timi nai hngalh deuhdeuh paoh le Bawipa nih khuaruahhar lam an hruai deuh lai le nihin ni na nunnak ah na ṭhancho sawsawh si loin lawng si loin na ruah khawh leng tiang khi Bawipa nih lam an hruai lai. Hallelujah. Mah cucu nothing is impossible. Bawipa caah cu a si kho lomi um lo tiah Mary sin i chimmi cu si. Tuzan ah hin dawtmi le nau hna Salm ṭialtu nih hin zeitindah a ti ti ahcun ka sualnak kha rak thup ning law cu a si kho deuh hnga lo. Ka phuan lo caah chun i tlang ka ṭap te. A tangah a chim chapmi cu Bawipa nih lungthin a ka cheuh. Bawipa nih lungthin cheuhmi si cu ṭha tuk cu. Ah, kan hawile nih cheuhmi si sawh cu zei anmah kanmah bantuk si ve cu. Right? An minung sinak um ve cu. Tling lo cu. Tuzan ah hin sawm kaan duh ko hna. Bawipa sin a rami lawmhnak taktak lo hin na nun hi hmai na kal kho hnga maw? Psychologist pawl nan kan chimmi cu na duh zong duh lo zongah na lifetime experience, lifelong experience cu a chuak harnak na ton tik a chuak ṭhan peng lai. Sihmanhsehlaw vawlei ah na nun sullam nei le man nei mi na sinak le Bawipa fa na sinak tu nih cun dawtmi le nau hna hmailei ah an kalpi peng khawh. Minung tampi hna hi duhsah tein rianrang khin a si lo. Bawipa nih duhsah tein transform a kan tuah hnu, a kan thlen hnu lawnglawng ah trauma background a rami hna, thlakok bar a rami hna pawl khi little by little duhsah tein kan practice deuhdeuh, Pathian kan zumh deuhdeuh, the more you become resilient. Nai a tho ṭhan lengmangmi, a ṭhawng ṭhan lengmangmi, zuai kawl holh cun zuai a neimi, Khrih ah zuai neimi sinak ding ahcun nifatin te a nungmi Pathian lam hmuhnak Bawipa aw a theih i Joseph nih a zulh tikah hin a biapi tukmi cu rak um kan ti tiang na um lai. Stay there. Pathian nih um an tinak hmun ah a um lomi chungkhar tampi hna cu nan thil a rit tuk i kan thil a rit tuk i kai tel ve. Ka chung le an lungre thi tuk lai ca ka vun remh zazok. Pa thawng ṭha nih cun nan thil ti kha thau cu nan thil rit chim hau cu cu lo cu aa tel lo bantuk te nan umter le a kan eng pah le a si lo. Kan i zoh duh ding kha biapi tuk. Bawipa nih a kan dawt tuk caah Bawipa sin a rami chiathleidannak chin a rami lunglawmhnak kha nan sin a phan sin ka duh caah Bawipa nih rak um tinak hmun i a um lomi chungkhar kha tutum Christmas ah si kho bak lo. Si kho bak lo. Bawipa nih um a tinak hmun ah a ummi chungkhar si ko hna seh. Hallelujah. Pathian nih kan thinlung a chiah duhnak hmun ah chia ko seh. Vawlei hi a tuai a tuai tuk. Hrilhfiah pawl pakhat pakhat ka rel a timi cu kan religious kan biaknak thisa lo tuk ruang zong khin a si lem lo hei ti cu. Just because you are so occupied with a lot of things. Na nunnak ah a cangmi thil biapi na chiahmi thil a tam tuk tikah khin Bawipa caah khaan a lawng lo. Theology ka chim lengmangmi, kum tinte ka chim pengmi cu Bethlehem khua i innka a cawngtu pa hi Messiah a si ti rak thei selaw ngahnak bak in innka awnh lai tiah ka ruah. A kawl lai ka ti ka ruah. An CEO zong a va chimh la. Khan kip a va sersiam la le eh vancungmi Vancungmi nih a kong an chimmi a nungmi Pathian fa donnak ahcun kan hotel hi arannak kan thenh lai a ti lai ti ka ruah ko cu. Dawbi le nau hna, Mary hi Bawipa nih a hal tikah hin rawl ka chuan piak ti lo ah Mary na pum ka pe na sexuality vialte le your vulnerability na fah khawhmi na sinak le na nu sinak le na sining na nunnak dihlak hi keimah sunparnak ca ka herh. Minung tampi hna hi Bawipa nih kan nun dihlak hi dawh hman na duh caah kan santlaih lonak te zong Bawipa nih hman a duh. Kan santlaihnak zong Bawipa nih hman a duh. Voi tampi cu kan hnulei ah khan kum fatin te upa pawl ram kan riak i Bible kan cawng. Kum khat ah voikhat lengmang kan tuah i Bible he kan cawng i kum tinte kan timi cu kan Khrihfabu zeidah thlen nan duh chim tuah u hei ti hna. Naiten kha cu ka duh ti lo. Zeicahtiah Khrihfabu tuah ding lawng te khan chim le anmah an remhnak kong khan chim lo le nanmah kha nan i thlen nan i thlen lai ti kha chim tuah u ka ti hna. Zeicahtiah mah i thlen ṭung lo i bupi lawng thlenter duh peng kha cu Christmas zong si lo. Jesuh Khrih zong kan sin a um la lo. Khua ka ruat cu keimah i thlen lo zeitindah ka nupi le ka fale cu an pianthar khawh la? A uak lo te. A cheu cu kan vale piangthar ngai sa seh ti kan duh nain thlacam kan huam hleng lo cu. A hmaan ning tein ka chim hi aw. Zeitin hen vawlei ah kan sining vialte kan nun dihlak Bawipa sin i kan ap hnu lawnglawng a daw. A nungmi Bawipa nih kan tei khawh bal lomi tukforhnak te zong cu a kan teiter lai ca. Zeitindah Bawipa nih cun a fawi te cun a kan pek duh lai i Mary ka dua na sining vialte ka pe ko. Bawipa nih a ti cu. A ngai ti vawlei cungah hin khuaruahhar simi cu kan tonmi thil ve te hna hi Salm caṭialtu hi ka uar tuk hna nak cu a ruang cu an nih an chim lengmang mi cu na tonmi thil vialte hna hi if you know it is ordained by God Pathian nih an tontermi si ti na hngalh ahcun na cohlan ahcun Bawipa nih a ṭhatnak tu an hrawmh ṭhan lai. Ngai ti cun harnak le biatlaknak le lungretheihnak kan ton tikah Christmas caan ah hawi sin hmanh a chuak kho lo dengmang in kan um caan tampi um cu. Asinain khat khan si lo Bawipa rian ṭuan ning. Bawipa nih thluachuah pek a kan duh ca tu ah khan zeitin he a sinpi dih selaw te thla hmanh nan cam hnga maw ti hi ka ruat lengmang. Nan life hi sinpi dih selaw. Eh. A pi sasai lo hmanh ah Bawipa aw ka thei lomi nih zeitin hme a pi lolo ahcun zeitin hme si la. Mary ka uar tuknak cu a chimmi cu ai kei santlai lo nu Bawipa nih favor a ka pek. A ngai ti si ahcun kai tlak lo tuk nain Bawipa nih thluachuah a ka pekmi ka theih tikah hin Midang thluachuah khi ka compare ti lo. Ka buai ti lo, midang kong khi ka ruat ti lo. Bawipa sin ka rak i lawm tuk ve. Hallelujah. Nanmah bantuk in a ka pe lai lo. Hawi bantuk thluachuah an pe lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih nai tlak lo nain a hung in kawl i America hmanh an phaktermi dawn na si cu. Ase kanmah cu kan har ngai kan ti nain Lai lei kan u kan nau khi ruat zoh hmanh hna u. Ti hmanh a thiangmi an ding lo khi. Biakinn mei hmih na hngalh lengmang nak hnga ding caah cun electric um lo nak hmun ka ra ti ka theih hau. Zumput ṭha tein na take care nak khawh nak hnga ding caah cun Lairam ah zumput ti toihmi kan nei lo ti kha kan theih hau. Cu bantukin ka fale sinah hin ka chim pengmi cu rawl ṭhing ka hlonh bal lo. Zeicahtiah Lairam ah rawl ei awk kan rak nei lo. Cucaah cun lawmhzia na thiam khawh nak hnga ding ahcun you have to appreciate life. Life Bawipa nih khor zeitluk in dah thluachuahnak an pek. Ai Daniel pa US kan ra nain aw kan tem tuk hi cu aw nan ti la a hmaan sihmanhsehlaw dawtmi le nau hna nan thluachuah le ka thluachuah vialte hi rel hmanh. Lairam khin um selaw fanu fapa hna zeidah an lawh lai. Tukhal hna hi sheeplet an si. Sheep an nei lo. An rak nekmi hna si a caan caan ahcun skola tampi nan timi cu mi lo ah an tuu zong a tlongtermi pawl an si le an nek ngaimi hna. A hleiin Roman cozah nih tax le hremnak chungah a ummi le ruahchannak a um ti lomi mi nih hngalh lomi hna ca zongah Bawipa available si. Bawipa ai phuang e. Cucu ka khuaruahhar tuk ka ti tawnmi si. Bawipa, Bawipa hi a vel hi na nunnak a hung luh lawnglawng ah daw nunnak thar chung cun na kal khawh lai cu. A vel hi ka nun ah ka cohlan hnu lawnglawng ah daw Bawipa nih a ka pek duhmi nunnak thar chungah ka kal ngam cu. Dawtmi le nau hna, na tei khawh ding zeihmanh um lo nangmah tein. Nangmah tein na tei khawh ding um lo. Bawipa vel na nun ah rian a ṭuan i Salm 92 ah a timi cu rindah a ti ti si ahcun ka hin zeṭha timi zong hi nunzia zong hi Bawipa sinin Pathian vel a luh hnu lawnglawng ah dawh good character cu chuah khawh ziaza ṭha ziaza ṭha a chuak kho cu. Bawipa kan nun ah Bawipa Thlarau Thianghlim rian a ṭuan lo ahcun kan nun ah ai dawhmi thil a chuak kho lo. Elizabeth hi nau a poi lo poi lo a thei lo cu Mary a kal cu nan relmi ah khan thlaruk chung fa a pawi kho lo. Kum tam sorry thlaruk chung fa rak pawi cang. Kum tampi fa a pawi kho lo. Bawipa vancungmi nih pawinak nawl a pek i an unau tein Carson an si le a dangdang tein nau an pawi. Khuaruahhar simi cu an i lawmhnak ai khat. Hallelujah. A naunu kha a iksik lo. Anih vialte a ti lo. Bawipa dawtnak nih hin an i lawmhnak tu kha an i an hrawm. Cucu Christmas cu si. Kan i lawmhnak hi dawtmi le nau sifak kan i khat, mirum kan i khat, mifim kan i khat, mihrut kan i khat. Bawipa sin a rami lawmhnak cu ai tluk tein. Nai ah khan karsar ka kal le thawngṭha ka chim le ka timi cu Bawipa nih hin ai tluk tein a kan dawt ko lo maw ka ti. A kan dawt ko ahcun zia nan lung a rawh ka ti. Lungrawh ding um ti hnga maw? Zeihmanh lungrawh ding um lo. Kan i tluk cio ko ka ti. Pathian cu kan lawmhnak a sang bik a si cang caah a ruang cu cunglei in a rami si caah re. Nihin ni ah hin muihnak thil kha hlaw ko u. Roma ngan 13 a mi 12 ah muihnak thil kha ngol u. Consciousness timi hi mah sining i hngalh timi hi a caan caan cun a fak ngai. A caan it may be good, it may be bad. A caan caan ah a ṭha lai, caan caan ah a ṭha lai lo. Asinain a biapi tu cu Bawipa sin a rami lawmhnak tak dai na duh ahcun a hmaanmi i theihnak kha siseh. A hmaanmi mah le mah i hmuh ding kha a biapi tuk i Bawipa Thlarau Thianghlim rian a ṭuan tikah Salm 92 nih a chimmi cu miding mi hna cu hika hin tumkung bantuk an si. An tuahmi a zungzal a hmun i thluachuahnak in an khat. Cucu tuzaan ah hin chim kan duhmi si. Zum phungthluk bia ngan 27 chungah zum awk a tlakmi cu thluachuahnak an hmu. Sihmanhsehlaw rianrang ten rum a duhmi pawl cu a si lo. Tuzaan ah hin dawtmi le nau hna lawmhnak taktak hi a nuammi nih hin a sa ṭhu kho maw? Pleasure nih a sa ṭhu kho maw? Kan kawl lengmang mi hna hi na nun ah nai cenat mi a si maw? A si lo. It's never satisfy you. You cannot substitute joy with any kinds of pleasures. Zei bantuk lawmhnak, zei bantuk nuamhnak hmanh a sa a ṭhu khawh lomi lawmhnak cu a nungmi Pathian sin lawnglawng a ra i Bawipa nih favor a pekmi fanu fapa ca lawng a si. Hallelujah! Bawipa nih kan chim khawhmi um cun thluachuahnak kan pek piak ko seh, kan pek piak ko seh. Amen.